Helo blant, dyma llyfr Peppa Pinc. Diwrnod Mabolgampau. Mae Mabolgampau'r ysgol heddiw. Mae Peppa a'i ffrindiau i gyd wedi dod. Y gystadleuaeth rhedeg sydd gyntaf. Mae angen i'r plant rhedeg mor gyflym ag y gallen nhw. Ar eich marciau, barod, ewch, meddai Madam Hirgon. Mae Susie a Peppa yn brysur yn sgwrsio. Bec a Bunny sydd ar y blaen. Mae Peppa a Susie y tu ôl i bawb arall. Bec a Bunny sy'n ennill y rhas. Hwrê, bloeddia pawb. Peppa a Susie sy'n dod olaf. Nid ennill sy'n bwysig, ond cymryd rhan, meddai Daddy Mochyn wrthyn nhw. Y naid hir yw'r gystadleuaeth nesaf, meddai Madam Hirgon. Mae angen i George a Bedwyr Bunny redeg ac yna neidio mor bell ag y gallen nhw. Pwy bynnag sy'n neidio bellaf sy'n ennill. Ar eich marciau, barod, ewch! O diar, mae Bedwyr Bunny wedi neidio'n bellach na George. Hwrê, gweiddiau ei holl ffrindiau. Dydy George ddim yn hapus. Cofia George, meddai Peppa, nid ennill sy'n bwysig, ond cymryd rhan. Y ras gyfnewid sydd nesaf, mae Daddy Mochyn ar y blaen. Mae'n pasio'r baton i Peppa. Diolch, Daddy, fe wnaethoch chi'n dda iawn, meddai Peppa. Nawr dyma fy nghyfle i ac llai o siarad. Rheda, meddai Daddy Mochyn gan rochian. Eirlys yr eliffant yw'r enillydd. Hwrê, gweidda pawb. Peppa sy'n dod yn olaf. Dydy hi ddim yn hapus. Dyma gystadleuaeth ola'r dydd, y twrnament tynnu rhaff. Bechgyn yn erbyn merched. Y merched fydd yn ennill, meddai Peppa gan rochian. Wff nac i wir, meddai Carwyn. Wrth i bawb dynnu a thynnu. Mae'r rhaff yn torri. Cyfartal, mae'r ddau dîm wedi ennill, meddai Madam Hirgon. Mae pawb wrth ei boddau. Hwrê! Rydw i wrth fy modd gyda Diwrnod Mabolgampau'r ysgol, meddai Peppa gan rochian, yn enwedig pan ydw i'n ennill gwobr.